Yebo doda, alright bafethu, sekunjalo ngempela ke sanibonani igama lami uTimpie the Prince wakamsomi. Welcome to Prizani Studios where we plug you ngama events that are happening in and around eThekwini bafethu. Alright, asiqale ngawo ke umcimbi engicabanga ukuthi ke mkhulu kakhulu. Wonke umuntu ukhuluma ngawo but ke Metro FM Hit Wave featuring abo Kelvin Momo, Simamane, Zinxumalo nabanye abaningi wenzeka namhlanje mhla ka-29 kuNovember 2025 lapha ke eKings Park Stadium. Kanti ke beside that bafethu lapha ke nje iTigers Milk elapha ke ePavilion Rooftop izobe ke celebrate ke 2-year anniversary, so ke ungashona khona ezike kumhla ka-29 lapha ke nje kuNovember. Kunabaculi abaningi kakhulu kanjalo ke iRocket Beach Club bafethu namhlanje izobeziwa kakhulu ezike kumhla ka-29 kuNovember. Kuzobe kunabaculi abaningi kakhulu. i-Exit izobe ke nayo ine-anniversary i-weekend yonke but ke 29 30 till umhla ka-1 December lapha ke Exit Car Wash shisa nyama ningaphuthelwa khona umcimbi omkhulu kakhulu iDurban Sensational Picnic featuring umlindo Mafikizolo Colin Zondo mhla ka-29 November 2025 eCarrisfontein Stadium. Beside that lapha ke nje views izobe ke ine the all and the officials bonfire but ke after party featuring lapha ke nje abo Captain and Buaji lapha ke 25 Silver Avenue Morningside. So ke ningaphuthelwa khona ke nomcimbi we-Orlando Pirates izobe ibhekene nayo ke lapha ke nje iDurban City FC ngo-3:30 lapha ke Moses Mabhida. Yebo, beside that iMojos Car Wash izobe ke ine original Sunday mhla ka-30 November featuring abo Ralph Gamusindo nabanye abaningi. So ke aningaphuthelwa yiwona lo mcimbi lo. Khona ke nomunye umcimbi iDurban Guts Bay but ke ama-80s ama-90s old school and R&B edition laparanda umhlanga namhlanje mhla ka-29 ku-Saturday. Kanti okugcina umcimbi engiyivala ngawo usuku lomshunqo lapha ke mhla ka-29 November 2025 uzobe ke uqala ngo-12 emini ePrincess Magogo Stadium. Ngibambelana ke yakuleli sonto imicimbi but ikhona neminye imicimbi ekhona ngaphandle kwale engiyibalile. Sidibane ke next time, same place, same time. Bye.